До депортации крымско-татарского народа село Корбек было одним из самых больших в Крыму. Сегодня о былом прошлом деревни говорят сохранившиеся старинные крымско-татарские дома, а особый колорит придает новая мечеть, которая была возведена на сохранившемся фундаменте некогда сожженной старой мечети. Именно здесь, в минувшие выходные, со всех уголков Крыма собралось более 200 человек, выходцы из села и их потомки. Традиционно встречу начали с молитвы. Эта встреча односельчан объединила несколько поколений корбекцев. Ее с нетерпением ждали те, кто жил здесь до депортации и знает историю этой деревни. Родные лица, долгие душевные разговоры в их памяти вновь оживили яркие воспоминания из детства. Köyümde mektep bar edi. Men birinci sınıfqa bardım medrese vaqtına. Ekinci sınıfqa keçtim. Ekinci sınıftan soñ oqumadım anda, Qırımda. Köyümiz güzel edi. Babam işler edi, rametli babam işler edi kolhozda. O spetstabakovod edi, tütün, tütün östüridi. Qoydılar maşlarğa, aldılar kettiler Simferopolge. E vse, andan başqa ne, qoydılar vagonğa. Bir şey aqılıma qaldı, bir dene köpegimiz bar edi. O köpek kelip bizim vagonçayı taptı. Soñ rametli babam çıqtı da soldatqa dedi, Vozmi, oçün horoşaya sobaka. Tap anda kelip taptı bizim. Что мои корни по маме это Баличи, они с Корбека. Вообще весь род Баличи это Корбеклинский. Баличи были самые крупные землевладельцы на ЮБК. Приехал я в Корбек в конце 41 года. Жили мы, отец мой с деревни Хуслах. Родился я в Судаке. Мы по верхней дороге приехали в Корбек. Когда в Корбек подошли, Айлянма называется, вот это почему Айлянма называется, сейчас там дома понастроили. На самом деле Айлянма – это крутиться. Там, там туда привозили корбеклинцы сено, пшеницу, ячмень, кукурузу. Там был кол большой. К этому колу была привязана лошадь. Лошадь таскала крупное бревно из орехового дерева и молола. Arabanı toqtattı anam da, dedi, Baqıñız köyge. O Körbek pek dülber köy edi o vaqıtta. Köyniñ ortasında bir dene ev, balaban, güzel ev, pod железной этой кровлей. Soñ körsettik o evge. Soñ anam dedi, o bizim evimizdir, dedi. Qartbabamnıñ evi, anamlarnıñ evleri. В общем, o evge kelip biz qondıq. В центре деревни Корбек, рядом с мечетью, располагался и дом Хатидже Темели, который она вынуждена была покинуть пятилетним ребенком. Azbarnıñ yolunıñ içinde endi mına caminiñ ögüne maşinalar sıralanğan tura edi o vaqıtta. Şaşmaladı er kes, anam ne yapacağını bilmey, kerek urbañı al, qalğan bir şeyge tiyme dediler. Ana öyle ğarip, anam epimizge birer qat urba işte özüne degen dayın. Babam o vaqıtta hasta, ayaqları şişken, evde edi, cenk maali, cenk daa bitmegen edi. Öyle vaqıtlar oldı, bir hapım aş yoq. Vagonlarnıñ içinde bala-çağa, ana öyle barıp Begavatqa sürip tüşürdiler o vagonlarnıñ içine. Evge baqam, ne duyasıñ endi, temelli yerim dep yüregim pıtırdamağa başlay. Вернувшись на родину, многие выходцы из Курбека стремились попасть в родное село. Сегодня здесь проживает 217 крымско-татарских семей. Men 91 senesi men tamırlarım mından, baba dedem tamırları, qartbabam. Babamlarnıñ da evleri tura bu köyde daa. Barıp kenardan baqam, suqlanam. Nu, babamlarğa qısmet olmadı qaytmağa, biz keldik işte mında. Temel quramız, Allağa şükür, quvanamız. İsteyik işte, bu köyniñ halqı mında cıyılsın isteyrik, ebet, mında çoqlaşsınlar. Uzaq kenarda olsa da, iç olmasa köyniñ tarihını tikaran bilsinler, baba-dedeleriniñ evlerini, yerlerini, soqaqlarını iç olmasa, kim qaysı soqaqta qartbabası yaşağan ya qartanası yaşağan. С каждым годом собравшихся на встречу односельчан в Курбеке становится все больше. Их главная цель – продолжить эту добрую традицию, рассказать детям и внукам историю родной деревни. Эмоции у меня, конечно, грусть, потому что. Мама отсюда уезжала, когда ей было 16 лет. Так она и не смогла здесь прожить. Очень хотела сюда приехать. Дом получается прямо вот за джами. Это дом моих предков. И я всегда хочу приехать сюда, показать дом, дом своим детям, своим внукам, чтобы они все это знали, помнили. Tamırlarım bu köyden, Qara Fatmanıñ torunım, Qarbabam Qara İbramdı. Men mında kelsem, bilesiz ne tüşe aqılıma? Anda, anda bassam ayaq, maña köre qartanam, qarbabam pek quvanıp keleyik, soñra harlenip keteyik. Er yılda keleyik. Благую цель преследуют и потомки деревни Корбек – помнить и знать те места, где родились их предки. В этом году встреча односельчан состоялась по инициативе молодежи. Nesillerniñ bağ saqlansın dep, biz şu güzel camide körüşüvni keçireyik işte. Adamlar mında kelip qonuşsın, tanışsın, quvançlı vaziyette vaqtını keçirsin. Çünki öz tamırlarını unutmaq olmaz. Biz ise kelecekte ananeni devam etmek tırışacağımız.